Mej cov koj leej twg txhawv leej twg tau muaj tus hlub li? Ha? Mej peb tug tom ko mas tas kab yog. Mej puas yuav paub mej ntxhav? Yuav kab yog. Ntxhav mej nyiam, ntxhav mej tsis nyiam os. Has mej lub nib txog no, has mej lub nib txog no, qha los puab. Txhawv leej twg lub tsis tau muaj npam npe na? Saib no mas, mej saib no los puab pum mej, mej tsis saib na. Thab tus nyuam sua na, tham ntxhais na, has lug na. Ub, mej twb thab tau nyuam tub hluas na, ib sab nyuam tub hluas no mus tsev lawm ne. Ces cov nyuam ntxhais no laj hais lus lawm, mus saib ntawm pob tsuas ko, ntawm pob tsuas ko twb tsis muaj dab tsi. Tim ko lawm. Ib huam nyob rau Pib Xeeb. Nyob rau Pib Xeeb ntim hais npa. Tag ntawd twb yog Las Kais li Ntxwm Teb xwb. Peb twb nyob Las Kais li Ntxwm Teb mas. Yog loj na le. Ncaj nkaus loj txoob no puas pem txoob u. Ces coj leej twg tuaj tham ntxhais coj tej nyuam yau aiv na. Vaj, Vaj, has leej twg tuaj tham ntxhais coj cov nyuam yau aiv tuaj na.